Khajani poito khlainai Khristoni joto takhuk tei bukhuksong. Phaidi chwng tini February 24 tarik tangsalni o salo Mark bai swijak koktwma kahamni bisingtwi Kaitorni kokno khwnawi nailai pirwano Mark chapter 9 ni verse number 14 ni simi 29 jora. Borok tei sagrirokni aro kiphilwi phaiwi luku kwbangma nuk phaikha. Kerong phwrwngnai khoroknwi khoroktham sagrirok bai tokra rwlai tonglaikha. Bororok Jisuno nukma logino belai uanajak baikha, hakhe bini thani khachik laiwi bono khulum laikha. Jisu bini sagrirokno hai hwnwi swngkha, "Norok borok bai tamni tokra rwlai?" Luku bisingni borok khoroksa hai hwnwi sakha, "Hodakra, angsajlano ang nini thani tubukha, mwtai hamya bono kolobwi tongo, hakhe bo kok saui manya. A mwtai hamya bono kolob brum brum ha-o songraui rw-o, hakhe bo khuktwi phena tikhlaio, bua hulo, phiya bini bwsak raksaui phaio. Ang nini sagrirokno a mwtai hamyano rwkhlai di hwnmani borok man li ya." Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Norok bwswk se poito kwrwi gwja! Norok bai ang tei sal bwswk ma tongna nangno, tei sal bwswk norokno kha ma lokna nangno? Tubu di a chwraino." Hakhe borok Jisuni thani bono tubu kha. A mwtai hamya Jisuno nukma logino a chwraino leng rw kha, hakhe bo ha-o klaiwi khuktwi phena tikhlaiwi twtwi pra pra wngwi tong kha. Bo ahai wngmani bwswk balok kha hwnwi Jisu buphano swng kha. "Chwrai phangsini simino," hwnwi bo sa kha. A mwtai hamya hor bai twi-o khiklaiwi bono kwbangmano butharna nai kha. "Nwng man khe ba chwngno khairogwi chuba ja di. I'n, nwng man khe ba," hwnwi Jisu bono sa kha. "Poito gwnangni thani jotono wngwi mano." Bupha logi logino chirikhogwi mwktwi kiklai kabwi hai hwnwi sa kha, "Subrai, ang poito khlaima le khlai-o, tamo khe rakthaya ba, abono rak rw di." Jisu naiba borokrok jabriui phai rwrwgo, hakhe bo a mwtai hamyano hai hwnwi damrok kha, "O nathong bai bobani mwtai hamya, ang nono dagi-o, o chwraini bisingni ongkhorwi phai di. Bini bisingo nwng tei ta hap si di." A mwtai hamya chirikhogwi a chwraino belai khe leng rwui ongkhorwi phai kha. A chwrai kwthwi hai wngsuk kha, hakhe bororok bo thwse thwi kha hwnwi sa lai kha. Tamo khe Jisu a chwraini yak romwi bacha rw kha, hakhe bo bacha kha. Jisu nok bisingo habwi thang kheno bini sagrirok tepsa khe bono hai hwnwi swng kha, "Chwng tamo wngwi abono rwkhlai man li ya sla?" "Suri san khe simi se omo haino rwkhlai mano tei mungsabo man ya," hwnwi Jisu sa kha. Mo wngkha Subraini kok kwthar, Kaitorno hambai.